Kabales sa mga namumundo tuyong may binabawian in buhay sa kada pamilya, iyon sa inda mga atama na hayop. Sa Legazpi City, may hilingan pagkamis kan dachshund na si Lucky sa pagtalikod sa kinaban kan sa iyang fur parent na si Lolo Serafin Azupardo. Makalis na malamos mantang pigpupurbarang isalbar an sa iyang duwa makwapo na nadarakan makukusog na hukol sa kadagatang sakop kan Purok 2, Barangay Padang, Legazpi City. Mahiling sa mga ladawang kuha ni Cap Harold Benvenuto ang pagtaid kan atamang ido ki Azupardo kan ini naihawas sa tubig makalihis ang insidente. Istorya kan sayang akin na si Audrey, si Lolo Serafin ang pirming kaibanan ni Lucky asin pirming piglulunad sa scooter. Dayman subot hunaw ni Audrey ang naging sitwasyon o aktwasyon ni Lucky na pagtaid asin day paghali sa kataid kan sa iyang ama. Mientras tanto, labi man ang kamunduan askin pasasalamat kan inakanduang aking na isalbar ni Lolo Serafin sa insidente. Nabigla po ako siyempre po, di ko man po expect na so ayam ko po di niya po babayaan si Papa sa ultimong oras kan sa iyang buhay. Kung mahadangog mo man ako, grabe, dakula ununununin kong pasalamat na inailigtas mo sa aki ko. Kung dai siguro sa aki ko ang nawara man sa ngunyan.